بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. نؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا نفسي مذنبة بتقوى الله، وما أحثكم على طاعته إلا بالذي هو خير. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Аллаху Тагъала Къуранда айтады: «Эй файгъамбар, — дейди, — биз джибергенбиз сени шагъатлыкъ этер ючюн, эм да сюйюмчю айтыргъа, эм да эсгертирге, — дейди. — Дагъыда джибергенме мен сени, — дейди, — Аллахха чакъырыучу этиб, эм да джарыгъан чыракъ этиб, алай джибергенме», — деб, Аллаху Тагъала файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа быллай сыфатланы айтады. Абу Хурайрадан да келеди хадис, Аллахны разылыгъы анга болсун. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтхан эди, дейди: «كل أمتي يدخلون الجنة, — дейди, — إلا من أبى». Мени умметим, дейди, барысы да джаннетге кирликдиле, джангыз унамагъанла кирлик тюлле, дейди. Айтыргъа, джаннетге кирирге унамагъанла. «قالوا ومن يأبى يا رسول الله؟» Сора соралла, дейди: «А ким унамазгъа боллукъду джаннетге кирирге, эй Аллахны келечиси?» — деб сорсала, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «من أطاعني دخل الجنة، ومن عصاني فقد أبى». Ким, дейди, меннге бойсунса, ол джаннетге кирир, дейди. Ким меннге тынгыламаса, мен айтханыма бойсунмаса, ол да бойсунмагъаннга, унамагъаннга саналады, дейди, джаннетге кирирге, деб, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Аллахны саламы анга болсун, алай айтады. Бюгюн, Аллах айтса, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны юсюнден хутбабыз аны юсюнден боллукъду, Аллахны саламы анга болсун. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам таза юзюкден туугъанды, Аллахны саламы анга болсун. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны юзюгю Адам алейхиссалату уассаламгъа барады. Аллах Тагъала Къуранда да айтады: «وتقلبك في الساجدين». Сени бир-биринден кёчюб баргъан юзюгюнг сеждеге баргъанла бла кёчюб баргъанды, деб алай айтады Аллах Тагъала. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны юзюгю таза юзюк болгъан. Таза дегени, Аллах Тагъала тазалагъан, эм да Аллах сайлагъан файгъамбарланы, ол юзюкде келгенле файгъамбарланы, Мухаммад алейхиссалату уассаламгъа дери файгъамбарла бири-биринден, арада талай ёмюр болса да, ол юзюкде файгъамбарлыкъ тохтамайын, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа дери алай келген. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ахыр файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, андан сора ахыр заманнга дери файгъамбар боллукъ тюлдю. Файгъамбар алейхиссалату уассалам да айтханды: «نبي آخر الزمان». Мен ахыр заманны файгъамбарыма, деб, Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай айтады. Кеси туугъаны Меккада туугъанды, Аллахны саламы анга болсун. Меккада къурейшлени ичинде Ибрахим алейхиссалату уассаламгъа баргъан юзюкде Исмаилни юзюгюнден алай тууады. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны тыш джанын сыфатласакъ, хадислеге кёре, Аишаны айтханы, эм да Али каррамаллаху ваджха, эм да аны кибик сахабала, кёб тюрлю сахабала, аны таныгъанла, эм да аны биринчи кере кёрюб сыфатлагъанланы сыфатларына къарасакъ, айтхан сагъатларында алай айталла. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, дейди, орта сюекли адам эди, дейди. Узун болуб, узун болмайын, къысха болуб, къысха тюл эди, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Файгъамбар алейхиссалату уассалам этли тюл эди, дейди. Семиз болуб, семиз да тюл эди, дейди. Арыкъ болуб, арыкълыгъы да джокъ эди, дейди. Айтыргъа, эти толгъан адам эди. Арабда эти толгъан деб, былай, арыкълыкъдан айырылгъаннга, анга айтылынады. Ёшюню бла къарны, эм да сырты да, дейди, бирча эди, деб алай айталла. Ёшюню бла къарны дегени, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны къарны чыкъгъан адам болмагъанды, Аллахны саламы анга болсун. Мангылайы, башы, дахм дегени, былай, гитче башлыладан уллугъа, анга расул дахм дейле. Орусча айтсанг, ол уллу баш деб айтханлыкъгъа, Файгъамбар алейхиссалату уассаламныкъы былай уллу баш болуб, башы уллу болмагъанды, Аллахны саламы анга болсун. Мангылайы кенг эди, дейди, къашлары ингичге эди, бир-бирине къошулмай эди, дейди, саллаллаху алейхи ва салламны. Ингичге къашлы адам эди, дейди. Узунуна бара эди, бир-бирине къошулмай эди, дейди. Къош къашлы тюл эди, дейди. Сора экисини арасында бир къан тамыры бар эди, дейди. Эки къашны арасында къан тамыры, ачыуланнган сагъатда кёпген эте эди къан тамыры, деп алай айталла Файгъамбар алейхиссалату уассаламны. Сора бурну тюз эди, дейди. Сагъатда бир къауум джерде крючок эди, неда къушха ушай эди зат деген, терс кёчюрелле аны. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны бурну тюз болгъан, дейди. Бурнунда, орусча айталла, горбинка дейле мунга. Былай немеси болгъан, бурнунда гитче кёрюннген аллай немечиги болгъан, Аллахны саламы анга болсун. Эринлери, дейди, Аллахны саламы анга болсун, кенг эринли адам эди, дейди. Былай гитче ауузлучукъ тюл эди, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Ышарылса, дейди, тишлери алай тюз эди, дейди. Ичинден жемчугла, ол неме ташла кёрюннгенча тишлери алай кёрюне эди, дейди. Сакъалы, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны ёсгени ёшюннге дери деп. Сагъатда аны терс ангылаталла адамла. Ёшюннге дери деп, адам араб тилде айтылгъан сагъатда ёшюн башланнган джерге айтылынады. Ёшюн башланнган джер къалайды? Боюн бошалгъан джер, джамагъат. Боюн бошалгъан джер, ёшюн ма былайыды. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам сакъалы былайгъа дери. Абу Ханифадан ючюн айтхан, 40 деп. Аллахны саламы анга болсун. Андан узун иймеген Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам сакъалын, сакъал тюклери, дейди, къалын эди, дейди. Айтыргъа, къалын сакъаллы болгъан Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Башында чачы да, дейди, бурма болуп, бурма тюл эди, дейди. Тюз болуп, тюз да болмайын, экисини арасында бир эди деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Ауушхан сагъатында, дейди, башында тюгю бла сакъалында тюклерине къарасакъ, дейди, чал тюклери 20-гъа дери джетмей эди деген Файгъамбар алейхиссалату уассаламны. 63-де ауушханында, Аллахны саламы анга болсун, чал тюклери 20-гъа дери келмей эди деп алай айтады. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, дейди, джан орунлары кенг эди деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Айтыргъа, инбашлары кенг болгъан, дейди. Ёшюнде тюгю да, дейди, эки ёшюнню арасындан киндигине дери ёсген болмаса, ёшюню тюкден басылгъан аллай тюл эди деп Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа алай айтады. Къолу, дейди, зыбыр къолу бар эди. Зыбыр дегени джумушакъ къоллу тюл эди, дейди. Былай къолу эр кишича къаты къолу болгъан адам. Алай болгъан эди, аллай эди, дейди, аякълары да къаты аякълары бар эди, дейди. Былай неме, эр киши аякълача алай эди, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Джюрюген сагъатда кескин джюрюй эди, дейди. Былай кескин атлап, атлагъан ташы къопму кетеди дегенча алай сагъыш этеринг, дейди. Сора аны кёрген адам, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны кёрген адам алай сыфатлар эди, дейди, бетинде чыкъгъан нюрюнден, саллаллаху алейхи ва саллам, бетинден чыкъгъан нюрюнден алай сыфатлар эди, дейди. Мунуча мен ары дери кёрмегенме, андан сора да кёрмегенме деп айтырча эди, дейди. Айтыргъа, алай бетинде нюрю бар эди, дейди. Сёлешсе, джумушакъ сёлеше эди, дейди. Ышарылгъан бети бар эди, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Бети ышарылгъан бети болгъан. Аллахны саламы анга болсун. Хыны бетли адам болмагъан Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Файгъамбар алейхиссалату уассалам къараса да, сюйюн бла къарагъанда, сёлешсе да, ышарылып сёлешген. Сыфатларында къарасакъ, сыфатлары олдула, Аллахны саламы анга болсун. Кесини туугъан джери Меккада болуп, Аллах Тааладан Къуран тюшгенден сора, Аллаху Тааланы Къуранын миллетге джаяр ючюн не джанын, не къанын аямагъанлай, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ахыр кюнюне дери алай кетеди. Ол сирасында джазгъан сагъатда айталла, Файгъамбар алейхиссалату уассалам 10 джылны Меккада тургъанды, 10 джылны да Мединада тургъанды, 60-дан атлай алай ауушханды дегени, арабла цифрала бла алай уллу ол сагъатда неме этмегенле, былай кескинлик болмагъанды алада. 10 джылны Меккада, 13 джылны да Мединада тургъанды да, 60-дан атлап ауушханды дегени, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам 63-де ауушханын тарихде айтханлары алайды. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам къысха заманны ичине, джашагъан кезиуюнде, 23 джыл файгъамбарлыгъында, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам дунияда динни бегитип алай кетгенди. Аллахны саламы анга болсун. Кеси да сюйюмчюсюнде алай айтады: бу дин, дейди, кюн чыкъгъан бла кюн батханнга, бу динни билмеген бир юй къаллыкъ тюлдю, кюн чыкъгъан бла кюн батханда, деп Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай айтхан. Айтханына бюгюн да шагъатлыкъ этерча миллет, муслиман дегенни билмеген бир миллет джокъду. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны билмеген миллет джокъду. Ол не болады? Аллаху Тааланы буйругъу бла, Аллаху Таала ючюн деп, адам джанын да, къанын да аямайын ишлеген сагъатда Аллаху Таала: «ورفعنا لك ذكرك», дейди да, биз сени атынгы эсгертгенбиз, дейди. Эсгертген этерикди ахыр заманнга дери. Ол себепден Аллах Таала кеси насып берсин, джамагъат, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны къылыкълары бла къылыкъланнгандан. Биз тыш къабугъун айтдыкъ, кесини халлерини юсюнден айтсакъ да, Айша радияллаху анха сорулгъан сагъатда, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны къылыгъы къалай эди деп соргъанларында, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны къылыгъы Къуран эди деген. Къуранда не бар эсе, ол болгъан Файгъамбар алейхиссалату уассаламны къылыгъында, дейди. Ол себепден Аллаху Таала Къуран бла халленнгенден барыбызны да Аллаху Таала этсин. Аллаху Таала динибизге ие болуп, динибизге сакъ болуб, эм да динибизни джаяргъа себеб болгъанлай этсин барыбызны да. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين، أستغفر الله. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.